Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui hiˇ hiˇ naˇ naˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo k'o suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 23. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ yoˬ. I ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceˬ. Tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw nyiˇ moˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ moˍ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui ve awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te tuˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ, maˇ dawˇ nyi leh yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui kehˬ lehˬ chehˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ htaꞈ yawˇ hui tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ hui yuˬ teh taˍ ve htaꞈ awˬ suh kuˇ g'awˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui nyi ma dawˇ uiˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve Liꞈ hpu piˍ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ maˍ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ kehˉ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ chi pa taw, chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ hk'aˇ suh laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ hui na yuˬ leh, yawˇ hui teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'awꞈ maˍ k'awꞈ sheˆ k'ai ve htaꞈ pa taw, uiˍ la ve daꞈ la ve maˇ la ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ chi ve awˬ hk'aw leh, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve nyi leh, teˇ g'aˇ ve htaꞈ k'o 5000, teˇ g'aˇ ve htaꞈ 2000, teˇ g'aˇ ve htaꞈ 1000 piˇ taˍ ve, yawˇ yaꞈ k'aw k'ai leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 5000 g'a paˍ teˇ g'aˇ 5000 g'a laˇ ve, 2000 g'a paˍ teˇ g'aˇ 2000 g'a laˇ ve, 1000 g'a paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi te haˍ ve yoˬ. Maˇ sheˍ taˍ kuiˬ lo g'euꞈ yuˬ la ve tehꞈ k'oˆ leh, duˇ faˉ leh 1000 ceh k'awꞈ k'awꞈ piˇ pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ deˇ piˇ ve tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'o tawˇ pa haˉ chi ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ leh tehˆ maˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ kuiˬ g'a le tehꞈ k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ taˍlaˍtaˍ teˇ hpaˍ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ naw ngaˇ naw teˇ geh yuˬ ceh ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ ma peuˬ, laꞈ naw tzuhˇ, laꞈ naw juˆ, laꞈ naw tzuhˇ lonˉ le, laꞈ peˍ tcuhˉ ve laꞈ naw leh laꞈ ma cehˇ, zuhˬ ve ngeh ve awˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve chi ve lehˬ ngaˬ hui yuˬ sha g'awˆ sha tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ naw hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh laꞈ tsuhˇ pui tsuhˇ g'a tuˬ le. Maˇ shuˍ shuˍ-ehˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ, hkui naw teˇ hpaˍ k'o laꞈ naw suh suh G'uiˬsha maˇ te. Htaꞈ ma pa taw le, maˇ shuˍ tuˬ G'uiˬsha te ve hk'e yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ taˍlaˍtaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ taˍ ve taˍlaˍtaˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve maˇ heˆ. Koˍ paiˍ maˇ heˆ, oˍ naˍ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve teˇ deˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 5000 ve hpu chi awˬ 5000 g'a paˍ yawˇ ve maˇ heˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ ve hpu, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la k'o g'a hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, 2000 g'a paˍ hk'a shuˍ yoˬ. 1000 g'a paˍ kaꞈ 1000 oˇ ve chi yawˇ ve maˇ heˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ ve hpu te cawˇ ve awˬ maˇ la tuˬ te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ ceuˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ chaw miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve le. Yehˬ te puiˉ ve, naˆ tsuhˇ gu puiˉ ve, laꞈ shaˉ maˇ te puiˉ ve, htaꞈ tanˬ leh le caꞈ hk'eu caꞈ hk'a gu puiˉ ve, te puiˉ ve, te tawˆ puiˉ ve naˉ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh te puiˉ ve awˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ awˬ pon co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'a dehꞈ g'a yehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve, hk'a dehꞈ g'a yehˇ ve chi teˇ hpaˍ chi a shu le ngaˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui suh kaꞈ yuˬ k'ai g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui suh k'o ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui geh pfuhˇ k'ai g'a ve maˇ heˆ. G'a baˬ tuˬ ve, ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui na g'a ve, ngaˬ hui puiˉ a ve chi ngaˬ hui shu aꞈ maˇ maˍ k'o ngaˬ hui suh k'o peu eˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ yuˬ k'ai g'a oˇ ve chi suh kawˍ maˇ paˇ k'ai g'a. Hk'e pa k'o ngaˬ hui maˇ paˇ k'ai g'a ve oˇ ve chaw ngaˬ hui ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve, ngaˬ hui te ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ daꞈ ve te k'o daꞈ ve awˬ bon g'a ve oˇ ve chaw nawˬ ve a nawˬ suh k'o nawˬ oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ nawˬ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ puiˉ ve shiˍ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ leh nawˬ hk'a cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chaw nawˬ ve maˇ heˆ. Hk'a peu eˬ lehˬ a shu ve le G'uiˬsha ve mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha ve mawˇ chi ve htaꞈ maˇ la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ chaweh te g'a ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ maˇ chaweh k'awꞈ piˇ ve awˬ liˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aˇ lehˬ yehˇ tuˬ awˬ pon haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve hk'aw piˇ laˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ ngaˬ ve ngaˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laˬ daˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve seˇ pawˇ k'oˆ ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te chehˇ ve chaw shehˆ g'aˇ htaꞈ na nyi ve ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ na nyi nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le, ngaˬ haˉ pui htawˆ chehˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nawˬ k'awꞈ na nyi nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le, ngaˬ bon yehˬ lonˉ te kuiˬ awˬ g'aˇ ga lehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aw leh bon yehˬ lonˉ htaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve. Chaw chi shehˆ g'aˇ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ maˇ shuˍ. Ngaˬ bon yehˬ lonˉ htaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve Christopher geh, laꞈ shaˉ maˇ awˬ shaˍ lonˉ geh teˇ geh bon yehˬ lonˉ htaꞈ te ve hk'awꞈ g'a ga ve chaw hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˬ k'oˆ leh, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ taˍ laˍ taˍ piˇ taˍ laˇ ve taˍ laˍ taˍ chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon tehꞈ ngaˬ hui nyi ma taˍ leh, G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ, G'uiˬsha ve awˬ pon yehˇ tuˬ yoˬ dawˇ leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ lawn peu teˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Sho-eˬ la ve, mehˍ la ve, hpiˇ la ve htaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ. Mehˆ shiˍ lehˬ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ chi nyi ve, mehˆ hkehˇ jaˇ ve pa taw mehˆ kehˬ k'awꞈ keu ve yoˬ. Maˇ mawˬ laˇ k'o kaꞈ mawˬ tuˬ ve mehˆ kehˬ g'a keu piˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ chi maˇ mawˬ daꞈ-o k'oˆ leh nawˬ maˇ yehˇ yehˇ te leh hoˆ baˬ leh teh ve mawˬ laˇ k'o nawˬ ve mehˆ shiˍ chi maˇ mawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. Nawˬ hkui sheh naˍ ve yoˬ. Hkui sheh naˍ ve pa taw hkui sheh naˍ ve chi teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a k'oˆ leh nawˬ peh tiˍ leh maˇ juˇ k'o lehˬ nawˬ yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ puiˉ k'ai tuˬ yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hkui sheh g'aˇ hteꞈ hpeh tcuhˍ ve ceˇ, chi feu feu maˇ k'ai tuˬ awˬ pon te hkui sheh ehˉ chi sehˉ chi hk'e te leh kuˇ puiˉ k'ai ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw a sho-eˬ htaˇ teˇ hpaˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, maˇ yehˇ ve pa taw luˬ-e ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ lehˬ yehˇ tuˬ loˍ ve, 1000 g'aˇ paˍ chaw yawˇ 1000 g'a ve chi ve htaꞈ sho-eˬ laˬ hehˉ dawˇ leh, duˇ faˇ ve duˇ faˇ teˇ k'o maˇ mehˇ naˉ, maˇ maˇ la, maˇ maˇ la ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ ha lehˬ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ k'o maˇ la ve tiˉ ha lehˬ ve. Chi pa taw yaꞈ-e ve kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ, hpiˇ-e ve kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ, maˇ hpehꞈ la ve kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ, sho-eˬ la ve kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'aˇ hteꞈ te tuˬ, g'aˇ hteꞈ te k'o g'aˇ hteꞈ puiˉ la ve, g'aˇ hteꞈ shawˉ k'o g'aˇ hteꞈ puiˉ la ve, shawˉ shawˉ htehꞈ puiˉ la ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, maˇ shawˉ k'o lehˬ maˇ puiˉ la, g'a shawˉ ve yoˬ, g'a jawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ ma yuˬ lo k'o awˬ hk'e hk'a te ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'aw lo shonˇ ve k'oˆ ve lehˬ maˇ cawˬ. Maˇ te ve chaw ceh tiˉ shonˇ ve yoˬ. Maˇ te nyi k'o maˇ shiˍ. Maˇ shiˍ k'oˆ lehˬ maˇ na g'a-o ve, maˇ na g'a k'oˆ lehˬ maˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te nyi k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ la ve, shiˍ la k'o, cawˇ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ mawˬ la k'o, te jawˬ k'o puiˉ la ve. Chi pa taw, ngaˬ hui chi teꞈ chiˉ maˇ te k'o, teꞈ chiˉ maˇ g'a. Chi maˇ heˆ ceh tiˉ shiˍ k'o, chi maˇ heˆ tiˉ g'a-o k'oˆ ve law le. Maˇ chaweh shiˍ k'o, maˇ chaweh g'a-o k'oˆ ve law. Chi ve kaꞈ te, oˇ ve kaꞈ te, hk'aˬ ma htoꞈ ma mvuhˇ ma hk'a peu-eˬ te puiˉ ve, te ve chaw ceh htoꞈ ma kaꞈ yawˇ te nyi ve pa taw puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ la hehˉ maˇ g'a la hehˉ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ puiˉ. Chi pa taw te ve awˬ hk'aw lo shonˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ, maˇ hpehꞈ la kaꞈ maˇ cawehˇ ve awˬ hk'aˇ shiˍ la ve yoˬ. Thomas Alva Edison tehꞈ meh ve aˬ miˍ shiˍ te tawˆ paˍ teˇ g'aˇ chi yawˇ teˇ ceuˬ te leh maˇ hpehꞈ la k'o, oˇ chi teˇ hk'aˇ awˬ maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve teˇ maˬ shiˍ ve ceˇ, shonˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Chi pa taw aˬ miˍ shiˍ teˇ maˬ te g'a tuˬ pon yawˇ 1000 pawˆ g'a te jawˬ kaꞈ, aˬ miˍ shiˍ teˇ shiˍ maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ hk'aˇ 1000 hk'aˇ yawˇ shiˍ la ve tehꞈ k'oˆ ve naˉ. K'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te maˇ hpehꞈ-e kaꞈ shonˇ-e kaꞈ, shonˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'aw lo k'awꞈ henˇ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ kuiˬ tawˆ la ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ ve htaꞈ 5000, teˇ g'aˇ ve htaꞈ 2000, teˇ g'aˇ ve htaꞈ 1000 piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 5000 g'a paˍ lehˬ, 5000 awˬ leuˉ k'awꞈ piˇ g'a ve yoˬ. 2000 g'a paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ 2000 awˬ leuˉ k'awꞈ piˇ g'a ve yoˬ. 1000 g'a paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, a laˇ ceh k'awꞈ hk'awꞈ piˇ g'a pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ deˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ ve awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve htawˇ, maˇ ceuˬ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ deˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ pa taw mehˉ k'ai ve co ha hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a peuˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 19, 20 awˬ hk'aw lo hk'e te leh k'ai leh nawˬ hui hk'a peu-eˬ chaw ceuˬ, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ caˇ te-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ ca te tcuh laˇ ve, aˉ hk'awꞈ chehˇ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Aircon bawehˇ awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ mui tcuh laˇ mehˆ, nawˬ hk'aˇ nawˬ paw sha leh nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpu taˇ hk'a piˇ cawˬ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve teˇ kaˉ laiˉ ceuˬ te g'a tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ teh taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Mehˉ k'ai ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve, oˇ ve htaꞈ maˇ te ve k'o ngaˬ hui 1000 g'a paˍ hk'a shuˍ-e yoˬ. Shu ve co ha g'a tuˬ ngaˬ hui maˇ te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hpu taˇ shaw hpoˆ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ teˇ hpaˍ te leh uiˍ la tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi htaꞈ maˇ la ve, biˇ la ve awˬ ceuˬ tehꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ. 1000 g'a ve awˬ ceuˬ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, nawˬ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'a ceꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma uiˍ chehˇ leh shu mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ g'a tuˬ nawˬ maˇ te k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ 1000 g'a paˍ maˇ peu daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ i ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ puiˉ ve pa taw, nawˬ maˇ ve awˬ hk'oˆ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui chi aˉ hk'awꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ law. Mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ g'aꞈ ca leh bon hkawˇ g'a maˍ piˇ tuˬ loˍ ve law. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ tuˬ ve, nawˬ ngaˬ awˬ pon mehˉ k'ai ve co ha hk'aˬ nyiˇ maˬ htaꞈ nawˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a taˉ-oˬ le tehꞈ na nyi laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ tuˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui laꞈ feu laꞈ jaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ ve laˇ. Ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ gaˇ k'o, ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ 321 htaꞈ ngaˬ hui k'a nyi le. Awˬ to k'awˇ lehˬ ngaˬ k'ai tuˬ laˇ. Hkriꞈ htaꞈ chi hk'e hpu tuˬ laˇ. Yawˇ pon kanˉ te chiˇ maˇ te laˇ. Yawˇ pon tanˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ. Shehˆ pun teˇ pun awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, Ponˬ peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ g'a puiˉ ve hk'e k'o, htaiˍ hk'awꞈ paˍ pon tiˉ ngaˬ yehˇ leh yawˇ a loˍ tiˉ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ to k'awˇ lehˬ ngaˬ k'ai tuˬ laˇ. Hkriꞈ htaꞈ chi hk'e hpu tuˬ laˇ. Ngaˬ maˍ g'a ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ leh awˬ to k'awˇ lehˬ k'ai tuˬ laˇ ceˇ. K'a muiˬ liꞈ awˬ k'a ve, bon yehˬ hk'aw ceh chehˇ k'a ve, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ngaˬ hui maˇ te ve ceh ceh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ 1000 g'a paˍ hk'e hpehꞈ leh awˬ shehˍ hpaˇ deˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ ha lehˬ ve g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve taˍlaˍtaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, shu ve co ha htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh pawˇ daꞈ leh te k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ, nawˬ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ, nawˬ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ, nawˬ hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ tuˬ pyawˬ tuˬ taˇ pyawˬ peh jaˇ ve awˬ kaˬ lo nawˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ taˍlaˍtaˍ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui shiˍ ngaˬ hui puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ htaꞈ te hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve miˬguiˬ yaˇ chi ma ma cawˬ sheˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ lawn shu mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ shu mawˬ la tuˬ ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui ve nyi ma hpu ve kehˬ ve, ngaˬ hui chaw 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 paˆ meuˍ puiˉ ve, ngaˬ hui chaw ngaw te ve, ngaˬ hui shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve, chaw tehˬ chaw na ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ la shiˍ la hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve yaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh caˍ laˇ taw laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ maˇ g'a te tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve, awˬ pa awˬ e shaˍ shaˍ ma maˍ piˇ maˇ g'a ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Naˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon na laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ haˍ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ pfuhˇ baˬ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve teˇ ceuˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ maˇ htaw maˇ k'aˉ maˇ luˬ maˇ sheˆ ve hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ loꞈ k'oˍ ve ngaˬ e, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ponˬ chehˇ, caˇ tuˬ g'a caˇ leh yawˇ ve a shaꞈ htawˇ suh k'ai ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ, caˇ tuˬ ceh mawˬ leh vaˇ htaꞈ maˇ mawˬ